إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، أيها المستمعون الكرام، فالسلام عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته. Sukuran tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka pinasampay nin panem su umul tanu kanu nia a ulan-ulan, ulan-ulan a barakat, mana su sahru Ramadan. Pinambabatemua tanu nin panem kanu nia a kutika, kutika a lalan a bagusalen tanu, pagamitan tanu kanu ibadah sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ya nin ukit na nia ba kabatuntut tanu nia sa ilmu, ilmu nin a isa-isa nin a nangaden a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali aku mambitiala sa lekanu, makapasampay sa lekanu, kanu manga makempet bu a uras na makapantag sa kanu bitiala a nia, pantag sa kabagkakanduli. Kabagkakanduli a ukit a ibedsila-sila sa kabagkauma nu nia ba ulan-ulan a nia a barakah, su Ramadan. Ngin ba i sandeng, atulan atawa hukuman nu sharia kanu nia ba a galbek? Su ped kanu manga ulama na kinukum nilan i nia sa isa a galbek a bid'ah. Su manga sabad kanu manga ulama menem na kinukum nilan su nia a galbek sa isa kanu manga ibaha atawa pinamakay a galbek. Bali pagan-paganayan sia na mbitialan ku muna sa lekanu i ilmu a nia makapantag sa kanu qaidatul usul. Ya kadtalu nu manga ulama tanu na tig nilan, الأصل في العادات الإباحة، والأصل في العبادات التحريم. Ngin i maana na entu ba? Sia sa kanu principle, kanu hukuman, original hukuman u enggagaisa, الأصل في العادات الإباحة. Su langun-langun u hukuman u enggagaisa a galbek, ada, manga adat betad a da lakit lambay nin kanu simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya pinaka-principle sia, original a atulan atawa hukuman nin na ibaha, pinamakay. Halal langun-langun, da haram nin. والأصل في العبادات التحريم. Ya menem principle atawa pinaka-asal, pinaka-original a hukuman a galbek a makapantag sa ibadah, kasimba sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iniharam langun-langun. Nia ba i pinaka-principle. Haram langun-langun. Bali enggan tanu sa sharh su nia a bitiala tanu. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: إن العادات أصله فيها الإباحة، فلا يحرم منها إلا حرمه الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم، إما نصا صريحا ويدخل في عموم أو قياس صحيح. Ya pinaka-asal, pinaka-original a hukuman nu langun-langun u galbek a enggagaisa, manga adat betad, upama nin na maya sia sa kabegkan, sia sa kabaginem, sia sa kambanggala, sia sa kandarekaw, kadtalu-talu, na ya nin asli nia na ibaha, halal langun-langun. Halal, da haram nin. Dili tanu mapakay a edtalun su enggagaisa sa nan nia pegken na haram, kakan sa gambutanan na haram, kainem sa makangut na haram. إلا حرمه الله تعالى ورسوله. Ya tabia na mismu a iniharam nu Allah Subhanahu wa Ta'ala enggu su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya tanu bu iharam kanu ginawa tanu, bun sa kanu nia a manga ada, manga galbek a dala lakit lambay nin sa simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su langun-langun u galbek a iniharam nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iniharam nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a aden nadtindagan nin a mabagel a dalil, nas, sia sa kanu Qur'an endu kanu Sunnah. Di tanu mapakay a edtalun su enggagaisa sa nan nia pegken na haram, nan nia bagineman na haram. Ya tabia na su Allahu Ta'ala, su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taman kanu manga naumpakatan nu manga ulama, ijma, i himaram lun, aden dalil nin mismu sa kanu Qur'an endu Sunnah. Upama nin na gambut enggu makangut. Ya asal nia na halal. Ugaid na sabap sa iniharam nu Allahu Ta'ala, iniharam nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na entu ba i kaaden tanu sa kanu ginawa tanu sa nia a enggagaisa na haram. Kagina aden dalil nin. Ugaid na ya original na halal langun. والدليل على حلها قوله تعالى. Ya inidalil i Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah sa niya, في قوله تعالى في سورة البقرة، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Sekanin ba a Allah Subhanahu wa Ta'ala a tagin a minaluy para salkitanu kanu langun-langun enggagaisa a gailay tanu sia sa liwawaw na lupa a niya. Binaluy nin i niya a enggagaisa para salkitanu. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Bali ngin i lakit lambay na niya a ayatan kanu entu a kaidah? Sia sa kanu kinatafsir nu manga mufassirun, فهذا يدل على أنه خلق لنا ما في الأرض جميعا. Niya a ayatan na pakatutulu, dalil i niya sa saben-sabenal na su Allah Subhanahu wa Ta'ala na binaluy nin su langun-langun enggagaisa a gailay tanu sia sa liwawaw nu lupa a niya. لننتفع به على أي وجه من وجوه الانتفاع. Asal mausal tanu, asal makambalaguna salkitanu su langun u niya a enggagaisa a binaluy nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. لننتفع به على أي وجه. Endu makambalaguna salkitanu atawa mausal tanu su niya a pinamaluy nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a enggagaisa. من وجوه الانتفاع. Kanu nganin-nganin a ukit a kausal tanu lun, kapapambalaguna tanu kanu niya a pinamaluy nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana na langun-langun nu binaluy nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa liwawaw nu lupa a niya na dait a pambalagunan tanu. Ya nin i niya asal na halal langun-langun. Ya tabia, iharam tanu sa ginawa tanu na endaw i nilabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala enggu kanu sunnah u Rasul sallallahu alaihi wasallam a haram. Bali tu ba i iharam tanu kanu ginawa tanu. Iharam tanu bun sa kanu manga kanggalebek tanu lun. القاعدة الثانية: والأصل في العبادات التحريم. Ya manem prinsipul, atulan atawa hukuman u enggagaisa makapantag sa ukit a kasimba tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na langun-langun na haram. Sia sa kanu galebek a simba kanu Allahu Ta'ala na langun-langun na haram. أن الأصل في العبادات أنه لا يشرع منها. Langun-langun na ukit a kasimba na ya nin asal na haram. Haram langun-langun. لا يشرع منها. Di tanu mapakay a pamaken tanu su enggagaisa a kasimba. Haram langun-langun. إلا ما شرعه الله ورسوله. Ya tabia a kahalal kanu simba bun kanu entu a nalabit a iniharam na endaw i inihalal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala enggu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pinakasimpitan a benal i niya a bitiala. Su langun-langun nu simba na ya nin asal na haram langun-langun. Ya tabia إلا ما شرعه الله ورسوله. Ya tabia a halal na endaw i inihalal u Allah Subhanahu wa Ta'ala enggu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ukit a kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana i niya na di tanu mapakay a mangumbal-ngumbal sa ukit a kasimba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina haram langun-langun. Ya tabia a halal na endaw i inipapatan nu Allah kanu kitab nin, endu kanu sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a ukit a kasimba salkanin. Bali tu bu ba i halal. Langun-langun na simba kanu Allahu Ta'ala nia tawqif. I maana nin ay أنه لا يجوز تعبد الله تعالى بعبادة إلا إذا كانت هذه العبادة قد ثبت في النصوص الشرعية. Dili tanu mapakay a mangumbal-ngumbal sa ukit a kasimba kanu Allah sa kiwa ginawa tanu. Ihalal tanu su nia a simba bun sa kanu ginawa tanu sa dala manem ihalal nu Qur'an enggu sunnah. إلا إذا كانت هذه العبادة قد ثبت في النصوص الشرعية. Ya tabia a halal a kasimba, ukit a kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su manga simba a aden mabagel a dalil a natimpawan nin sa sharia, Qur'an enggu sunnah, atawa ijma endu qiyas. قد ثبت في النصوص الشرعية. Aden mabagel a natindagan nin, na-confirm a dalil nin bun sa kanu Qur'an enggu sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. لا تشرع عبادة من عبادات إلا بالدليل الشرعي. Di tanu mapakay a mangumbal-ngumbal, mamakay sa manga ukit a kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina haram langun-langun. Ya tabia illa bid-dalil syar'i. Ya tabia na su kasimba a aden mismu a dalil nin bun sa kanu Qur'an enggu sunnah. Nia ba i unutan tanu. Palumanan ku, nauna antu a qaidah, al-aslu fil adati al-ibahah. Su langun-langun nu hukuman atawa principle nu langun a galbek a adah, manga galbek a da lakit lamay sa simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na langun-langun na halal, gapakay. Ya tabia haram na endaw i iniharam u Qur'an endu sunnah. Ikadua a qaidah, al-aslu fil ibadati at-tahrim. Ya menem pinaka-principle atawa na pinaka-original a hukuman nu kasimba na haram langun-langun. Haram. Ya tabia a halal na endaw i inihalal u Qur'an enggu sunnah a kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, embalinganan tanu i mas'ala antu, makipantag sa kanu hukuman nu kapegkakanduli. Galbek a manga suled tanu, kadadaklan kanu manga suled tanu, lusud pagali tanu sa agama Islam, na apabila kapakauma su nia a ulan-ulan a barakat, mana su Ramadan, na ya nin galbek na pegkakanduli. Bali ngin ba i hukuman a nia ba? Nia a galbek na dua timan i inutangan nu manga ulama tanu lun. Ikaisa na tig iyan, tuaddi ila bid'ah. Sia gaulug sa galbek a bid'ah. Kanu sabad kanu manga ulama menem na tig ilan, tuaddi ilal ibahah. Sia menem gaulug kanu manga galbek a pinamakay bun. Bali panun ba, panun i kapasangul tu kanu nia a bitiala? Tuaddi ila bid'ah. Gaulug sia sa kanu bid'ah. Sa ngin i sabap nin? Qala ba'dul ulama, ya kadtalu nu manga sabagi kanu manga ulama, idha i'tadahal insanu wa'taqada annaha ibadatu mustaqilla fi dhalikal waqt fa innaha takunu bid'ah. Sia ba gaulug sa pidtalu a bid'ah su nia a galbek a kapegkakanduli a nia, upama ka nia ba i kuan tanu a aqidah. Apabila ka ya kapanggula nu entu a taw, ya kapenggalbek nu entu a manga taw sa kapegkakanduli. Sa ya nilan i'tiqad, ya nilan palitiaya, na su entu a kapegkakanduli na bagumbalen nilan a sarat nu kapuasa nu Ramadan. Ya nin maana, na ya nilan palitiaya na di matalima su kapuasa nilan. Di matalutup su kapuasa nilan kanu ulan-ulan nu Ramadan, upama ka di silan makagkanduli, na sia ba gaulug sa bid'ah. Kagina su entu a kapegkanduli na bagumbalen nilan a faradu. Bagumbalen nilan a sarat, kondisyon nu katalima, katalutup nu kapuasa nilan sa Ramadan. Bali upama ka nia ba i niyat, nia ba i aqidah nu isa a taw a panggula sa nia, na gaulug sa bid'ah. Kagina kasangsang pegkanduli na pakauma su Ramadan. Gapakay a pegkanduli kanu sa apia da pan su Ramadan, mauget pan su Ramadan, gapakay sa entu a ipegkanduli nu na mapakay ipabuka nu. Mas masla i balas nin. Upama ka maitu ba i aqidah nu, maitu ba i palitiaya nu, na di matalima, di masampurna, atawa na di matalutup su kapuasa nu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan a barakat, apabila ka di kanu makagkanduli. Na haram i maya a galbek a bid'ah. Nia ba i ikaisa a gaulugan nu nia a galbek. Ikadua, tuaddi ilal ibahah. Pinamakay nu manga sabad kanu manga ulama menem. Amma in fi'laha hina fala ba's. Apabila ka penggalbeken nengka menem su nia a kapegkanduli sa dala ngin-ngin a atag nin, kena nengka palitiaya, kena ka bagi i'tiqad sa nia na sarat u Ramadan, na pinamakay nu sabad kanu manga ulama. Sa ya nengka antu niyat na tawassul. Ipedsikan nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipangingarap nengka, ipaginagkal nengka kanu pahala nin. Sa ya nengka antu palitiaya, na magidsan i makagkanduli ka, sa di ka makagkanduli na dala problema lu. Dikena nengka bagumbalen a sarat. Ya, dikena nengka bagumbalen a ibadatul mustaqillah. Kanu entu ba a waktu na ya nengka palitiaya na di masampurna su katingguma nu ulan-ulan nu Ramadan apabila ka di ka makagkanduli. Na entu ba i mawag antu. Ugaid na upama ka ya nengka antu sa kanu aqidah nengka, palitiaya nengka, sa pegkanduli ka menem matag, sa kena entu i pananangul nin na tig nengka asal masampurna atawa matalutup su kapuasa ku sa Ramadan na gapakay intu. Pinamakay nu sabad sa kanu manga ulama. Upama ka maitu ba i niyat nengka. Ugaid na san den kelun, na tinaksis nu manga ulama bun i nia sa bid'ah, majority sa kanu manga ulama, na kinukum nilan i nia sa bid'ah, kagina majority bun kanu manga taw a penggalbek sa nia na bagi'tikad silan, balitiaya silan sa di masampurna su kanggalbek nilan, kapuasa nilan kanu ulan-ulan nu Ramadan, upama ka di silan makagkanduli. Tu ba na ya majority, sia kanu jumhur, ya rajih, sa kanu nia mas'ala na bid'ah i nia a galbek. Kagina katatapan na maitu ba i niyat nin. Bagumbalen nilan a mustaqilla atawa bagumbalen nilan a surut u kapuasa. Bagumbalen nilan a faradu. Bali, ya manem inidalil nu manga ulama a namakay sa nia, bun sa kanu entu a manga sabapan, na mana su kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Surah Yunus. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Talu ka salkanilan ya Muhammad kanu silan antu a manga taw, bun sa kanu kapianan endu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanilan. فليفرحوا, i dalamawag sa kanu tafsir u nia a ayat, kinatafsir u manga mufassirun lun. Dalamawag sa kanggalaw-galaw nilan, فليفرحوا, kanggalaw-galaw nilan, kadsela-sela nilan, kandidilimuda nilan sa kanu nia a pakatingguma a ulan-ulan nu Ramadan. هو خير مما يجمعون. Kagina isa i nia a pinakamapia bun sa kanu langun nu kandidilimudan. Nia ba i dalil nin. فليفرحوا. Kadsela-sela, kanggalaw-galaw, kagkakanduli. Asal na dikena ka bagi'tikad, dikena maitu i palitiaya nengka sa bagumbalen nengka a sarat atawa faradu su entu a kapegkanduli nengka. Kena lu ba gabid'ah. Bali nia ba i sandeng nu sharia, manga ulama tanu kanu nia a mas'ala. Gapakay a gaulug sa bid'ah, upama ka maitu ba i niyat nengka, bagumbalen nengka a sarat, bagumbalen nengka a faradu, atawa pinamakay apabila ka pegkanduli ka den sa dala a atag nin. Ugaid ba palumanan ku, sia sa kanu jumhur, kanu majority kanu manga ulama na bid'ah i nia a galbek. Kagina kadadaklan kanu manga taw a panggula sa nia, na ya nin i'tikad, ya nin palitiaya na di masampurna su kapuasa nilan, di matalutop upama ka di silan makagkanduli. Makagkanduli tanu sa apia ngin a uras. Apia ngin a uras. Apia dikena bun a nia ukit a ipedsela-sela sa kapegkauma na Ramadan a nia na makagkanduli tanu. Mapakay a ipabuka tanu pan, labi i kapia nin pan su entu a ipegkanduli tanu. Upama ka ya tanu kahanda na makakua tanu sa pahala, balas a pinakamasla. Bali, ya den mauli sia, manga pagali ku, manga suled ku, manga lusud ku sa tian a tanan a pamalitiaya, simban tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa guntu lu. Dili kulang na dili edsubla. Guntu lu. Isa sa kanu hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin kadtalu, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Entain i enggalbek kanu enggagaisa a aden lakit lambay nin kanu simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, a dala enggula, da ipapatad nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, entu a galbek na reject. Gaulug sa bid'ah. Dili matalima. Bali kanu nia a Ramadan pakatingguma a nia, na tatapen tanu su kabatia tanu sa madakel kanu Qur'an, katuntut tanu sa kanu ilmu, kapagkarakel tanu kanu manga amalus salih, katadem sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasela-sela nin na kadtawba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.